Ӟечбуресь, Наташа. Умой-а? Умой. Туннэ умой ни, йыры уг висьы. Маке беспокоить каре? Уг. Котькуд ӵукна Екатерина Лекомцева висисьёссэ эскере. Капчи мылкыдо доктор больницае сюремъёслэсь быдэс нуналлы мылкыдзэс ӝутэ. Игра ёрос поликлиникае егит эмчи «Земский доктор» программая вуиз. Дышетски, быдтӥ, собере программа отын луиз. Молодой специалистъёслы сыӵе милем коньдон сёто шуыса. Малпаськыса, малпаськыса, малпай татчы ик бертыны, ужан секыт, наверно, пыр кутскыны, каллен дышиське собере. Лякыт но лякыт луэ ини. Екатерина Лекомцева невролог. Соин ӵош эмъяськонние окулист, педиатр, акушер-гинеколог, травматолог но хирургъёс вуизы. Оглом али Игра ёрос поликлиникаын 16 егит ӧнерчиос тыршо. Ваньзылы ик коньдон висъяськиз ини. Тодон-валанзы эм удысысь секыт учыръёсты сэрттыны-пертчыны но тырме. Дунъет сёто больницаын кема дыр ӵоже ужам эмчиос. Висисьёс нош егит врачъёслы синмаськемзэс уг вато. Али татын врачъёс егитъёс гинэ ужало, и туж умоесь, чебересь, и до того мыным яра, кызьы соос пересь адямиосын верасько, туж небыт, туж лякыт, ну, ма верано на. Ну, чупырес соос, бен, котькытӥ вуо, ну, маке юаськод ке, соос чисто вералозы. Но Игра ёрос поликлиникаын эмчиос уг тырмо на. Возьмало акушер-гинекологез но педиатрез. Азьло аръёсын валамон ӵошатонтэм. «Земский доктор» программа оглом вань ёросъёсын эмчиослэсь лыдзэс будэтыны шӧдскымон юрттӥз. Татын соос, конечно, бадӟым практика басьто. Номыр но уг вера, никытын но, ни городын, никытын но, а вот именно сельской местности шуиськом, со туж трос практика басьто. Дежурить каро, басьто кыӵе ке, уг кышкало ужанлэсь. Кыӵе ке добавочный, кыӵе ке уж басьто. Ужаса тани со гожтэмын хоть вить ар, но малпасько, что ваньмыз кылёзы. Туэ гуртъёсы 300 пала егит ӧнерчиос ужаны вуизы. Тросэз соос пӧлысь кунэн чаклам миллион манет басьтӥзы ини. Коньдонэн юрттэттэк кылемын 40-эз гинэ. Но ар пумозь коньдон соослы одно ик висъямын луоз. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.